Berat dan naqod itu beda khilaf dua boh qadhiyah pada kaif. Ya, pada kaif, pada ijab dan salab. Nah, pada nafi dan subut. Bermula benar satu itu pekerjaan yang dikukuhkan. Yang satu mesti benar. Yang benar ambil untuk jeuet keu dasar, untuk jeuet keu modal. Yang salah tinggal. Jadi, qadhiyah yang benar ambil, qadhiyah yang salah tinggal. Hasil daripada tanaqud. Maka jika ada ia qadhiyah itu syakhsiyah, atau jika ada ia qadhiyah itu muhmalah, maka bermula naqidnya syakhsiyah itu an tubaddilahu bil kaif, bahwa kau gantikannya dengan kaif. Nah. Jadi, meunyoe qadhiyah syakhsiyah, kiban cara tanaqid? Dengan toe kaif. Meunyoe nyang peureulèe ijab, dengan toe keu salab. Meunyoe dengan toe, meunyoe jih salab, dengan toe keu ijab. Toe contoh. Zaidun qaimun. Betul? Zaidun qaimun. Peue qadhiyah? Peue qadhiyah? Ya, itu nak tahu, spontan dah. Berarti, peue qadhiyah? Syakhsiyah. Zaidun katib. Peue qadhiyah? Syakhsiyah. Qadhiyah mujabah syakhsiyah. Peue qadhiyah? Mujabah syakhsiyah. Peue? Mujabah syakhsiyah. Zaidun katib. Nah, nyan peue? Peue qadhiyah? Mujabah syakhsiyah. Aha. Qadhiyah. Mujabah syakhsiyah. Mujabah syakhsiyah. Ana syakhsiyah mujabah. Syakhsiyah mujabah. Mujabah syakhsiyah. Peue qadhiyah? Mujabah syakhsiyah. Mujabah syakhsiyah. Itu syakhsiyah mujabah. Nyan qadhiyah mujabah syakhsiyah. Mujabah syakhsiyah. Dalam. Tidih Zaidun katib, Zaidun naim, Zaidun mahir. Babeh di dia. Zaidun raji', Zaidun naim. Ulang. Zaidun raji'. Zaidun qaim. Nyan qadhiyah. Na beutôi mah. Ha, tengok. Ho ka tidih-tidih ka idang, tidih na ban sakét, na beutôi. Na beutôi sikit-sikit. Nakée lé. Zaidun maridun. Zaidun? Qadhiyah? Beutôi peue salah? Supaya mangat tacok saboh keusimpulan, majeuet tapeugah keu juzuk qiyas. Nah, majeuet talanjutkan haba. Zaidun marid, Zaidun marid. Beutôi peue salah? Tan akan tabu hakim dan hakim. Nah, tanaqud. Meunyoe qadhiyah syakhsiyah mujabah, meunyoe syakhsiyah, nyan nakée jih gantoe kaif. Meunyoe bunoe ijab, inoe sa. Zaidun maridun, peue? Zaidun maridun. Nakée jih, Zaidun laisa bimaridin, peue? Satu. Zaidun maridun. Nakenya? Periksa ada yang betul. Yang betul. Yang satu mesti benar, yang satu mesti benar, yang satu mesti salah. Ambil yang benar. Taunjuk kenyataan. Zaidun maridun. Zaidun? Nakenya Zaidun? Itu yang betul. Kalau kenyataan, tahu yang betul. Oke. Oh, yang oke, yang kejadian tahu yang betul. Zaidun mari? Berarti salah, Zaidun laisa mari, tinggalkan. Maka sudah benar qadhiyah Zaidun maridun. Kullu maridin. Nah, kullu. Nah, sunna alaihi, sunna lahu dawa. Sunnah tadawi. Sidék adalah sakét. Ijab wa qadiyah, sidék tiap-tiap sakét disunatkan meu'obat. Meunan sidék disunatkan berobat. Obat. Obat. Jadi, apa qadiyah, mujabah syakhsiyah, bagaimana cara nak kerja? Ha? Ha. Apa? Menggantikan kif. Nyoe bunoe ijab. Nyoe bunoe salab. Zaidun laisa bimarid. Nyan qadiyah salibah syakhsi. Dan watèe tanakid, jangan tahu, nyoe bunoe ijab, inoe salab, inoe Zaidun maridun. Mana yang benar? Sidék sakét atau sidék sakét? Kalon bak kenyataan. Oh, na sakét di situ. Ha, meunyoe Zaidun laisa maridin itu salah, mana Zaidun tapi, apa? Zaidun marid yang benar. Ambil yang benar. Apa? Obat. Jadi, kiban qadiyah syakhsiyah, nakid yang pertama apa? Untuk peubeuna salab, nyan cara dan tanakid, apa? Tagantoe kif. Nyoe inoe ijab. Nyoe inoe salab. Hai kan? Ha. Ha. Qalami faqi' wa saqit. Apa? Hai dong kareuet. Nah, apa? Qalami. Saqit. Nyang boh. Qadiyah syakhsi, qalami secara khusus. Oh, beutôi peue salah? Nakid laju, dan takut. Meunyoe qalami saqitun, qalami laisa bisa. Ya, beutôi. Kan, sampai dulu, hana reuet. Ya, beutôi. Kareuet. Nyoe kareuet. Berarti beutôi. Beutôi sakét. Berarti beutôi sakét peue? Salah. Salah? Salibah. Salibah. Salah? Salah salibah. Qalami laisa bisaqit, salah. Nyang beutôi peue jih? Mujabah. Qalami saqit. Qalami saqit. Jadi, nyang beutôi saban mujabah pasti salah. Salibah. Karena satu mesti benar. Benar menyangkut pada kejadian. Ya. Ampun. Ya. Jadi, peue, kiban cara tanakid qadiyah syakhsiyah? Nyan tagantoekan peue? Kif. Kif. Nah, yang benar ambil, yang salah tinggal. Oh, beutôi mandua? Tak ada itu. Salah mandua? Tak ada. Ha, dan pun mesti satu yang benar ambil, yang salah. Ambong. Empat. Ha. Ya. Ataupun muhmalah, muhmalah meunan jih, meunyoe muhmalah nyang mujabah, nyang baca tanakid, muhmalah al-mataru nazilun, beuh. Ujeuen ka, nyang beuh, muhmalah. Beutôi mana? Nabi ju, al-masaru, al-masaru laisa binazil. Beuh. Ujeuen hana, peue nyang beutôi? Kalau nyang na, bumbu, berarti nyang beutôi. Ujeuen itu, nyan salah, ujeuen hana. Apa? Empat. Jadi, bila salah itu, cok yang itu. Berarti al-masaru itu benar. Salah lah. Al-mataru laisa benar mujabah muhmalah. Salah salibah. Yang benar ambil. Apa? Keempat. Ha. Yang keempat. Jadi, meunyoe tanakid dan tanakid, meunyoe qadiyah syakhsiyah dan muhmalah. Bacalah. Dengan gantoe kif. Gantoe kif. Berarti gantoe kif, meunyoe ijab. Salah. Salah. Meunyoe salah. Ijab. Satu mesti yang benar. Ambil yang benar untuk modal. Apa? Mafhum? Mafhum? Nah. Contoh, contoh, apa nama, syakhsiah. Jamak syakhsiah. Zaidun marid. Zaidun marid. Beutôi makna naqid. Dan naqid. Zaidun laisa bimarid. Zaid. Kalau merah, dah beutôi. Meunyoe Zaidun marid nyang beutôi, berarti Zaidun laisa marid, ha? Buang. Berarti Zaidun maridun itu saboh qadhiyah nyang beuna. Siap untuk nyoe peugöt keu qiyas. Peugöt keu apa nama, boleh pokoknya ya sudah benar, paham bagaimana sudah diuji dalam laboratorium pertama dah tanah. Oh, apa? Ka. Oh. Meunan cit, buka. Kaya dong kadu. Qalami saqit. Anak ka, gimana lagi? Qalami laisa bisaqit. Peuet lôn hana rhot, peuet lôn ka rhot dah beutôi. Qalam laisa. Oh, nanti. Berarti beutôi qalami saqit. Salah? Qalami laisa bisaqit. Wah. Gimana? Apa? Lisa maridha. Beutôi, beutôi. Kalau naqid yuk, laisat bimaridha. Oh, beutôi. Kalau pun aja mana? Mana? Mana ya? Pun dah sakét mana? Sakét mana? Hana. Berarti hana. Berarti laisa maridha itu salah. Mana yang benar? Laisa bimaridha. Ha, laisa bimaridha. Nyang beutôi. Berarti dan laisa maridha salah. Yang betul? Laisa bimaridha. Laisa bimaridha. Ha. Berarti salah lah. Lisa maridha. Apa? Ka, wa in takun maqsuratan bis-suri, fanzur fi suri al-mazkuri. Dan jika ada qadhiyah itu disurkan dengan sur. Dan jika ada qadhiyah itu disurkan. Maka naqid olehmu dengan lawan surnya yang disebutkan. Maka naqid olehmu dengan lawannya yang disurkan. Meunyoe na sur, meunyoe na sur, keu naqid jih lawan surnya. Maka lanjutannya, wa in takun mujabatan kulliyah, naqiduha salibatun juz'iyah. Ada qadhiyah mujabah kulliyah. Bermula naqidnya salibah juz'iyah. Meunyoe mujabah kulliyah, kullu bid'ah dhalalah. Nyan keuh, takheun lé, mujabah kulliyah. Bid'ah-bid'ah nyang hana pernah mandum sesat. Peue salah? Naqid lé. Ha. Dan mujabah kulliyah, kullu bid'ah. Berarti kullu bid'ah. Beuna, berarti beuna. Nyang hana ulèh Nabi, beuna nyang ulèh Nabi, beuna. Nyang beuna mandum. Mandum beuna. Oh, sesat. Kenyang? Udah ni. Berarti beuna dan buat beuna beuna. Sesuatu yang tidak pernah disebut, tidak pernah dikerjakan, diucapkan oleh Nabi. Berarti rukun kullu bid'ah. Beuna hana ulèh Nabi. Mandum. Beutôi? Nyang kon naqid dia, ya. Kon naqid nyan pun bukan dia. Mujabah kulliyah. Meunyoe mujabah kulliyah, kon naqid jih? Salibah juz'iyah. Salibah juz'iyah. Ha. Dah, tidak ada salibah juz'iyah. Tidak ada. Ya. Tidak ada sebahagian bid'ah itu sesat. Tidak ada sebahagian bid'ah itu sesat. Mana yang benar? Ha? Mana yang benar? Pakon? Karena na sebahagian hana, nikmatul bid'ah. Memang salah. Peugah itu. Na két nyang peugah, keng nyang timang. Kullu bid'ah dhalalah, salah. Mengapa? Karena benar mujazam, salibah syar'i. Dan salah dia, laisa ba'dul bid'ah bidhalalah. Tidak ada sebagian bid'ah dengan mana punya. Kata Sayyidina Umar berfirman, "Ni'matul bid'ah." Berarti ada bid'ah yang tidak sesat. Nah, berarti meunyoe beutôi mujazam juz'iyah, salibah juz'iyah. Salah mujazam. Salah? Mujazam kulliyah. Apa? Apa? Nah, nyang kaya nyang ureueng puluh berarti dengan puluh apa? Beuna, beuna, padum beuna ni. Arti beuna nyang boleh bukai, oke, tidak apa-apa. Beuna nyang na beuna nabi mandum salah. Yang dikatakan beuna. Beutôi, kan dikheun beutôi. Baru dikheun beutôi hasil daripada labor. Labor, padang lam labor ni. Dan labor ni, labor pertama, labor tanakut. Karena jih, bukan dia, kullu bid'ah dhalalah. Kalau mujazam kulliyah, maka dinnya namanya salibah juz'i. Mana salibah juz'iyah? Laisa ba'dul bid'ah bidhalalah. Kalau dua, kullu bid'ah dhalalah. Laisa ba'dul bid'ah, mana yang benar? Laisa ba'dul bid'ah bidhalalah. Udah ni? Wakil. Wakil kejadian. Kheun Sayyidina Umar, ni'matul bid'ah. Kheun Syafi'i, bid'ah na mahmudah, na mazmum. Berarti bukan semuanya, sebahagian ada, tidak semuanya yang sesat. Jadi berarti ka meurantang antara mujazam kulliyah ngon mana yang benar? Kalau benar salah, salah. Siapa bilang? Hakim. Hakim. Apa? Kampung? Jadi peue? Beuna huköm-huköm nyan, nyang tahuköm beuna. Kullu bid'ah dhalalah. Nyang bid'ah mantong na huköm, jih hana na isnad, hana na isnad. Uji, ini nyan saboh mahiyah, tergantung pada tarikh. Tarikh. Jadi, meunyoe apa? Meunyoe mujazam kulliyah apa, apa jih? Apa lagi? Oh. Hai, bina wai nan dagang tu. Bawa. Oh, beutôi lah. Peugah-peugah salah dah kau. Bapak di mangalai, bina wai nan kullu imratin jamilah. Oh. Oh. Beutôi beuna? Jangan bilang benar dong. Uji dulu di labornya. Tadi apa itu? Ya. Kullu imratin jamilah. Tanya? Tadi apa? Mana nakirnya? Mana salibah juz'iyah? Laisa ba'du imra'atin bijamilah. Betul? Betul. Salibah juz'iyah. Ha? Salibah juz'iyah. Berarti salah lah, kamu bina-bina cantik. Kullu ahli Azhar ulama. Bina wala ulama. Nah, oh, betul? Nakir, dan nakir. Laisa ba'du ahli Azhar bi ulama. Mana yang betul? Salibah. Salibah? Nyoe salah betul salah? Salah? Apa peugah bina awak nyoe? Ya. Keempat. Apa? Oh, ya. Meunajik. Ya. Apa? Bina, ha. Bina ureueng teubiet sikula mandum seunang. Bina awak tamat sikula mandum seunang. Wah, kemudian wa kullu, wa kullu ureueng teubiet sikula. Wa kullu khirij apa? Wa kullu khirrijil madrasah atau kullu khirrijil jamiah. Ya, mandum peue? Ha? Surur atau fa'il. Bina ureueng teubiet perguruan mandum keu seunang. Beutôi. Alai lé. Dah serba juziah. Tidak ada sebagian orang yang teubiet di ulang itu yang senangnya. Beutôi peue salah? Meunyoe beutôi, salah? Ya, baru kau ke mana? Kampung. Kampung? Ya. Meunan cit kullu khirrijil ma'had salihuna. Ya, kagak tahu. Ubé na, ubé na, saleh. Beutôi salah? Dah, dah nakir. Laisa ba'du khirrijil ma'had bisalih. Beutôi? Berarti dia beutôi nyan salah. Ijabah kuliah. Ijabah kuliah. Apa? Nyan keuh nyan cara tumpok apa? Kon tumpok nyan kaidah. Nyan kaidah. Belum. Wa in yakun kuliah, dan jika ada kata itu salibah kuliah, maka nakir nyan ijabah juz'i. Meusidroe dan. Nah, laisa. Ha, la saya. Meucit dan. Ha. Meucit dan ureueng carông, meucit dan ureueng nyang manyang carông ada. Mandum bangai. Hai, baik. La syai'a min talibil ma'had bimahir. Apa? Tidak ada sesuatu dari ureueng dayah dengan sidroe dan. Beutôi. Ha? Jadi kira, udah kaji? Sebahagian ureueng dayah na nyang carông. Beutôi? Ha? Berarti salah. Salah juz'i. Nyan lagèe nyan. Nyan lagèe nyan cara meutai. Ibe kam-kam tu timang lé. Ha. Apa kan? Jadi, buat kalau dalam kesimpulan ni, perintah nakut, hakim qadhiyah, artinya menyalahi dua qadhiyah pada ijab dan salab. Yang benar pasti, yang satu pasti meunyoe di qadhiyah syakhsiyah atau muamalah nyan kiban. Nakir jih tatuka kif. Meunyoe ijab jih salab. Inoe salab jih ijab. Meunyoe inoe nafi, jadi isbat. Meunyoe isbat, jadi nafi. Meunyoe qadhiyah nyan nyang na geusur, kiban. Nyang nakir jih nyan na sur-sur tatuka. Sur-sur tatuka. Kiban tatuka? Meunyoe ijabah kuliah, nakir salibah juz'iyah. Meunyoe salibah kuliah, juz'iyah. Empat. Nyan mesti banyak contoh. Ha, tapi nyang mandum mangat lé kampung ni. Ha. Ka, yakni adat dan nakut, maksud nakut itu ibarat daripada kesalahan dua kali pada benar dan kif. Ya, bahwa ijab dan sah. Ha. Ya, keuneuk apa, ibarat-ibarat perbedaan dua qadhiyah pada benar dan kif. Ya, pada kif, ijab dan salah. Ya, ijab dan salah. Nyang sinan, ya, beda. Ha, ijab dan salah. Pasal tu, ya, alla yakhtalifa syaratnya wa ikhtilaf keduanya, tidak ada keduanya kecuali pada ijab dan sah. Dan tidak boleh tidak bahwa ada salah satu qadhiyah itu yang benar dan yang lain pasti yang salah. Jadi, kualit nakut ibarat daripada beda dua qadhiyah, ha, pada benar dan ijab dan salah. Syarat jih, ya, ikhtilaf dua qadhiyah nyoe, bak ijab dan salah. Yang benar tetap satu. Kalau itu benar, itu salah. Kon mandua benar. Uji, ha, yang satu yang benar, yang lain salah. Pasti satu yang benar itu yang diambil. Nampak? Ya kan? Ya. Faqalu tanaqud mubtada wa surwa bin nakirah tafsir. Wa qauluna dan bermula tanaqud yang ke mubtada. Alat dulunya dengan nakirah adalah tafsir. Bagus ni. Pantan akut kemudahan masyarakat Instagram. Euna lam dulu. Dah, artinya tafsir, na tafsir hukum. Ya. Ya. Wa qauluna fa in takun syakhsiyah ila hadhihi kaidah, tu'inu fi kaifiyati tanaqud ala ma dzukira taqdu wa sumi tahsili. Dan maka jika ada qadhiyah itu syakhsiyah ila, nyang peue ini adalah satu kaidah yang bisa menolong ia ke, yang bisa membantu ke. Ya, yang kalian yang membantu ia, ya, kaidah yang tu'inu fi kaifiyati tanaqud. Kaidah yang menolong ia atau mentakyin ia, menentu ia pada kaifiah tanaqud atau barang yang isytahara, yang masyhurlah uraiannya dan payahlah tahsilnya. Nah, nyoe adalah saboh, nyoe berupa indakum syakhsian, nyoe adalah merupakan saboh kaidah kelakuan tanah menurut yang ka masyhur dan mudah dan payah untuk tahsil. Dan ma nyang ke anal qadiyah, bu. Dan ma kaidahnya anal qadiyah, namanya imma an takuna ariyah an sur. Qadiyah adalah bahwa dia sunyi daripada sur. Ada yang ada sur, ada yang di, ya, qadiyah. Nyan bu, ma qadiyah nyan. Bukan qadiyah nyan. Qadiyah. Ha? Apa qadiyah? Hamzah apa? Qadiyah syartiyah al-qadiyah, bermula qadiyah ada kala bahwa ada ya yang sunyi daripada sur dan ada pula yang ada sur. Berarti qadiyah ada dua. Mana? Mana u? Nah, sunyi na qadiyah yang na sur, sur na yang na sur, na yang na sur, na yang daripada hana ya. Ha? Hana, karena hana sur. Na yang hana sur, na yang na. Oh, ji hana sur. Boleh. Oh, ji na sur. Jadi qadiyah hana sur, hana ini. Ha, sur pih juga na ina, in dapat. Dapat, ha. Ha, berarti bu mana ya? Mana hu? Sunyi hana. Jadi qadiyah ada dua, ada yang sunyi daripada sur, ada yang tidak sunyi. Ha, sunyi. Dah yang sunyi daripada sur. Malam. Malam. Dan syakhsi? Siang. Siang. Nyan na sur jih? Hana. Hana. Ha. Dan yang na sur, yang na sur. Yang kuliah, yang berkata, yang apa tu, pejabat kuliah dan pejabat juri. Iya. Apa? Hai kan? Ha, nyan qadiyah na ada kala na sunyi di rasul na hana. Fahadhihi, makanya qadiyah. Jika ada qadiyah yang na sur itu salifah adalah naknya mujabah. Ya, cuma tu kena misal, meunyoe di salifah yang sunyi di rasul, maka kana jih mujabah. Ya, lagèe Zaidun qaimun. Zaidun laisa biqaim. Ha, nyan ini negeri yang ayah na sur, dah ayah na sur. Syakhsiah dan Muhammad. Nyan jih kiban cara watèe keunan kheun. Hai, meunyoe salifah, ka kemudian. Meunyoe jih sebai ngon Nabi. Maka jika ada salifah, ada naknya itu mudah. Zaidun qaimun. Nyan bukan dia. Syakhsiah mudah. Ha, maka watèe keunan kheun jih salifah, bukan. Ha, bukan salifah syakhsi. Bukan. Zaidun. Atau laisa Zaidun biqaim. Empat. Ataupun muhmalah insan hayawan. Insan laisa hayawan. Nyan peue? Muhmalah. Nah, ialah nyang mujabah ka salifah, nyang salifah ka mujabah. Berarti hana keunan kheun bak sur, nah, jadi hana. Hana sur. Jadi, meunyoe mujabah syakhsiah, salifah syakhsi, mujabah muhmalah, salifah muhmalah. Nyan lagèe keunan kheun. Zaidun qaim. Zaidun qaim. Insan hayawan. Insan laisa bihayawan. Oh. Nah, keu nyan? Eh, leupie. Beutôi? Beutôi, leupie. Eh, leupie. Beutôi, beutôi, beutôi. Hana leupie. Ha, keu nyan? Ha, bagoe. Ha, man, apui seubuem. Beutôi ke lah? Apui hana seubuem, beutôi. Oh, beutôi je, nyam, nyam, nyam. Empat. Empat. Ha. Jadi, meunyoe teukeudi miseu qadhiyah nyan na nasur, nyan nafi jih ijab dan salam. Meunyoe inoe ban subut, silih nafi. Zaidun qaim, Zaidun laisa biqaim. Ha, nyan syartiyah. Meunyoe muamalah, al-ma'ruf nasidun, al-ma'ruf laisa binasid. Apa? Nyoe keuheun, keuheun. Ha? Ha, wa hadza ma'na qaulina fa naqduha bil ghaibi an tubaddiluka. Fa in kanat qadhiyah syartiyah atau muamalah, maka nafinya dengan setiap terakhir, yaitu ijab dan bahwa kamu ganti akannya. Maka apabila ada yang ijab nafinya dengan setiap bahwa kamu ganti akan salam dan dengan aqad. Nyoe jih salam, ijab. Nyoe ijab, salam. Nyoe diberi na, sidék tumbon. Ijab. Sidék hana? Sidék putih, sidék. Fatimah sakét. Fatimah hana sakét. Fatimah hana sakét. Fatimah sakét. Jadi, meunyoe inoe nafi sidék, ijab. Meunyoe ijab sidék na? Nafi. Yang benar tidak ambil. Tidak ada benar. Tidak ada bisa benar mendua. Tidak ada salah benar. Pasti yang satu mana yang benar, ambil. Faham? Tapi geung. Tapi hana geung. Ha? Tapi hana mè. Tapi hana mè. Beutôi? Tapi beutôi. Tapi hana mè. Apa? Nah, karena salah, tapi ma. Apa? Pena bulan, mana, pena bulan ini kan budi. Pena bulan. Pena bulan. Ya, betul. Ha? Pena bulan. Pena bulan, berarti pena, pena bulan, betul. Pena bulan, ha? Salah. Empat. Kampung? Nah. Nyan mandum atas na. Ada buah nasur nyan ni, syakhsiah dan mama. Maka jika ada ya kalian itu musyawarah, maka nakibnya itu dengan lawan surnya. Iban lawan sur, dengan engkau ganti dari surnya akan sur dengan yang menentang ia akannya. Meunyoe teukeudi na sur, nyan tagantoe ju sur meunentang. Meunyoe teukeudi sur nyoe meujawab kuliah, ka keu salimah, nyoe meujawab kuliah, ka keu salimah judi. Iya. Meunyoe salimah kuliah, meujawab judi. Iya. Iban lawan jih kuliah judi salah. Ya, meunyoe teukeudi miseue ijab, ha, salah. Meunyoe teukeudi miseue meujawab kuliah. Nyan dah keuneuk milih. Nyang meujawab, salimah kuliah, juziah, salimah juzi. Iya. Oh, di salimah kuliah, nak kaji? Meujawab juzi. Iya. Nyang meujawab, salimah. Nyang kuliah, juzi. Iya. Nyang kalian. Inilah hari bicara kepada wa in takun mahsuratan al-baita. Wa in kana qadiyah mahsuratan, dan jika adalah qadiyah itu yang dihasarkan, bi an tuqaddimaha sur, dengan bawaan engkau dahulu akannya, didahulu akannya oleh sur, maka nakannya bidzikri nakib surnya, maka nakibnya dengan disebut melawan surnya. Jadi, qadiyah nyoe yang disebut ban musyawarah, dihasarkan. Ya, kiban cara dihasarkan dengan buat didahulu akannya oleh sur, awai sur ini. Kanya, nyan batée dan nakib, tasebut nakib sur ilée, nakib sur ilée. Ha, lagée meuteue, kul haban ban bunoe tasebut dah. Kullu insan haya. Kullu insan haya. Nyan kullu insan han keu awai dan busur kullu. Ada nakib jih, beuna jih tasebutkan nakib sur. Ba'du, ba? Ha. Kullu insan hayawan. Ba'dul insan laisa bihaya. Hayawan. Empat. Jadi, meunyoe awai dan busur jih, awai dan busur, ban lagée, sinoe di bawah dan busur. Empat. Ha, wa aqsamu sur padub, peuet. Kama taqaddama. Fal mahsurat arba'atun, nyang busur pih peuet. Mujabah kuliah, kullu insan. Nakibnya salimah juziah. Dah. Laisa ba'dul insan bihaya. Bedakan ba'dul insan laisa bihaya, pilih. Laisa ba'dul insan bihaya. Bedakan. Nah, ya, al insan hayawan. Mujabah kuliah. Pakon nyang na geusur deungon sur kuli, kullu, kullu, apa dua? Bagian terakhir adalah sur yang menentang yang sebalik bak wajib. Meunyoe kullu ba'du, kan? Nah, meunyoe kuliah juz'i. Nah, meunyoe mujabah sali. Nah, nyoe peue? Mujabah kuliah. Maka salibah juz'iyah peue? Nah, ya, salibah juz'iyah dah. Laisa ba'dul insan. Nah, macam tidak ada sebagian insan. Nah, beda kan ba'dul insan laisa bihayawan. Ya, puji Tuhan. Nyang na cara tuli. Kampung. Ubena wina mandum cantik. Bukan? Mujabah kuli. Iya. Tidak ada sebahagian itu dengan cantik. Kampung cara. Kampung cara lah. Nah, jadi awak tur geuduek bak awai. Meunyoe geuduek tur bak awai dan awai su pun bak awai. Nanti, ha. Meunyoe salibah kuliah, la syai'a minal insan biha, tidak suatu di badan insan mati. Nantinya mujabah kuliah, ba'dul insan hajarun, ba'dul insan awai dulu. Bunoe iman. Salibah kuliah apa? Ya. La syai'a. La syai'a. La syai'a minal insan bihajar. Hana tiada suatu daripada manusia dengan batin. Pada nabi, menjawab dia, ba'dul insan. Hajar. Saya betul. Saya betul. Salibah, salibah kuli. Iya. Nah, salah, jawab dulu. Iya. Empat. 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 Wa in fil baitaini, in syarat. Jawab ih, nabi tuha. Dua fa daripada jawabnya karena darurat. Ya, kaqauli Isa radhiyallahu anhu, lagèe kheun Isa radhiyallahu anhu, nyan nyang dua fa, dua. Ma yaf'al hasanatin, ma yaf'al hasanatin, Allahu yashkuruha, wa syarru syarri indallahi sayyani. Ya. Nyang dua fa, bermakna nyang kerja hasanah, maka berulama itu bersyukur ya akan hasanah. Dan mula kejahatan dengan kejahatan, insya Allah itu saya itu dilupakan. Sama guna, maka nak apa ya Allah, Allahu, lakin dilupakan, maka nak darurat. Dan ada juga beberapa yang juga pada masa dia bahasanya kama fi sahih. Karena sebagaimana dalam kitab lain, dalam baik, dalam baik, bila hadis. Fa in ja'a sahibuha wa illa, fa illa tamti' biha, ai fastamti'. Nah, dia bukan lagi na di bak nasar, kan bak syair, bak nasar ni, bak nyang keu syair, bina di kubah, fa bak jauh. Dan dendam, in ja'a, jika datanglah sahibnya, ka, wa illa, dan jika tidak datang, istamti' biha, nyang fastamti', maka bersenang-senang olehmu dengannya. Jadi, nyang pun bak, meunyoe bak, ya, na, ya, na, ge, buh bak nazar, buh bak na, bak, bak, Allah. Oh, tanaqul. فنقضها بالكيف أن تبدلا. وإن مع بقاء الصدق والكيفية، والكم إلا الموجب الكلية، فعوضها الموجبة الجزئية، والعكس لازم لغير ما وجد به اجتماع القصتين فاقتصد. ومثلها المهملة السلبية، لأنها في القوة الجزئية، والعكس في مرتب بالطبع، وليس في مرتب بالوضع. إن القياس بالقضايا صور مستلزما بالذات قولا آخر. ثم القياس عندهم قسمان، فمنه ما يدعى بالاقتران، وهو الذي دل على النتيجة بقوة واختص بالحملية، فإن ترد ترتيبه فركبا مقدماته على ما وجبا، ورتب المقدمات وانظرا صحيحها من فاسد معتبرا، فإن لازم المقدمات بحسب المقدمات آتي. وفي المقدمات الصغرى فيجب اندراجها في الكبرى، وذات حد أصغر صغراهما، وذات حد أكبر كبراهما. وأصغر فذاك ذو اندراج، ووسط يلغى لدى الإنتاج. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. وحول حالنا إلى أحسن حال. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وعنا يا سلام. سلمنا من عذاب الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا من عذاب الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا من عذاب الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا. الفاتحة. رحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم.